Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 20-25 daqqa içerisinde Qırım ve Qırım etrafındaki haberlerni, qırımtatarlar ile bağlı haberlerni muzakere etecekmiz. Lâkin olardan evel keliñiz yayınımızğa Roman Spiridonovnı bağlayıq. Aman-aman 25 daqqadan soñra Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif eteceklerini bizlerge añlatmağa azır. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni, buyur. Aleyküm selâm, Gülsum. Сегодня мы будем говорить о таких темах. Украина добивается освобождения, а не обмена крымских татар. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба в интервью турецкому телеканалу ТРТ. Он заверил, что Украина готова начать следующий этап Э, по следующий раунд по обмену пленными э, в начале августа, э, где такие заявления делал глава офиса президента Андрей Ермак. Он говорил, что готовится обмен 100 на 100, когда будут наших пленных возвращать нам, а мы будем отдавать россиянам их, ну, скажем так, преступников, осужденных за преступления против Украины, но даты до сих пор неизвестно. И, видимо, загвоздка в том, что Украина точнее, Россия считает крымских татар гражданами своей страны, и поэтому вот есть такая особенность в переговорном процессе, и он затягивается. Владимир Зеленский заявил, что готов уйти с должности, если не сможет закончить войну на Донбассе. Он об этом заявил в интервью британской программе BBC Hard Talk. При этом он э, добавил, что верит, что сможет заключить мирное соглашение с президентом России Владимиром Путиным. И это соглашение вернет Украине все ее территории, включая Крым. Он сказал, что этот процесс уже идет. Он э, сказал, что удалось вернуть Россию за стол переговоров в нормандском формате и договориться о режиме тишины на Донбассе. Э, и он смотрит на это позитивно. То есть у него есть вера, что за его каденцию президентскую ему это удастся сделать. Э, новость из Крыма пришла. Адвокат Алексей Ладин был лишен полномочий защитника и возможности участвовать в судебных заседаниях. Об этом распорядилась коллегия адвокатов в Тюмени из-за якобы нарушения профессиональной этики. А я напомню, что Алексей Ладин защищал фигурантов второй Бахчисарайской и Симферопольской групп по так называемому сфабрикованному делу о терроризме. А он также адвокат вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ленура Ислямова, которого оккупанты Э, пытаются осудить за экстремизм и терроризм, э, также по э, надуманным, сфальсифицированным обвинениям. Так и мало того, что лишили его лицензии, но еще не сообщили ему никаких подробностей, за что. Он сам об этом узнал только 30 числа. И в результате он теперь не может вести судебные процессы. А вот один из таких судебных процессов против Ленура Ислямова должен состояться в оккупированном Крыму уже 14 числа. И там, видимо, будет присутствовать адвокат по назначению. И это сделано для того, чтобы э, можно было россиянам сфабриковать любой приговор, который они э, себе решили. О том, что э, сам Ладин считает это преследование политическим, будет обжаловать, так считает и адвокат Николай Полозов, который говорит, что российская юриспруденция, российские, российское право, российские политики позволяют использовать такую технологию давления на адвоката, на неугодных адвокатов. Будем говорить и о том, что полиция в Крыму и в Севастополе объявила подозрение человеку, мужчине, который участвовал в незаконном вооруженном формировании самообороны Крыма. Он стоял на а, незаконном блокпосту под Севастополем, проверял документы въезжающих в город, угрожал им физической расправой и оружием. Э, его обвиняют в незаконном участии в вооруженном формировании. А, и вот журналисты выяснили, что это некто Максим Зименко, 87 года рождения, награжденный даже медалью за освобождение Крыма и грамотой за участие в самообороне. Стали известны подробности здоровья бывшего политзаключенного Владимира Балуха как написала нардеп Ирина Геращенко у себя на Фейсбуке, он не понимает, где находится и что с ним произошло. Я напомню, что он 7, э, 8 сентября после избиения попал в больницу с травмой, тяжелой травмой головы. Медики ему сделали операцию на голове, ввели в состояние медикаментозной комы. И вот постепенно, несколько дней уже приходит информация, что его состояние улучшается, ему становится лучше, он пришел в себя, начал реагировать на окружающих, но пока еще не может сориентироваться. баллотироваться. Это не все, о чем мы будем говорить. Буквально уже через 18 минут в нашем эфире. Я напомню, что в 19.00 наш украинский выпуск. Смотрите, не пропустите. Так же, как и в 21.00 на крымско-татарском. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Biz ise seniñ aytqanlarıñ üzerinde şimdi biraz laf etermiz. Sağ ol, Roman Spiridonov bizim mühbirimiz bizle canlı bağda edi. Aqiqaten de Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy İngilterede bulunğanı vaqıt çoq meşur bir programmada intervyü berdi ve demek bu programmada çoq müim şeylerni seslendirdi. Olardan biri, misal olaraq, prezident Vladimir Zelenskiyniñ aytqanına köre, o, Qırımnıñ ve diger işğal etilgen territoriyalarnıñ özüniñ kadentsiyası devamında qaytarıla bilecegine işana. Diñleymiz prezidentni. Я вірю в це. А в іншому випадку я би не йшов в президенти України. Це дуже складно. Це дуже складно, і тут нам потрібна допомога всього світу. Це є правда. Але я не втрачаю цю віру. İstanbulda Qırımtatarlar Derneginiñ yolbaşçısı Celâl bey İçten bizle şimdi canlı bağda Türkiyeden, İstanbul şeerinden. Celâl bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Celâl bey, şimdi beraberlikte Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni diñledik. Onıñ aytqanına köre, o, Qırımnıñ ve diger işğal etilgen territoriyalarnıñ özüniñ kadentsiyası, özüniñ prezidentlik müddeti vaqtında qaytara bilecegine işana eken. Siz buña işanasıñızmı, nasıl köresiñiz, aqiqaten de mümkünmi prezident Zelenskiyniñ özüniñ çalışuv devamında Qırımnı qaytaracağı? Olabilir. Ben inanıyorum Zelenskiy'nin iktidarın yani iktidarın başında hareket edip de bütün dünya kamuoyunu, Avrupa Birliği'ni, Amerika'yı arkasına alırsa bu işi başaracağını biliyorum. Bir de Rusya Federasyonu'na Ukrayna devletinin vasıtasıyla dünyanın ambargosunun devam ettirilmesi ve ambargonun daha katı kurallar içinde devam ederse bu işin çok çabuk olacağına ben inanıyorum. Amma eger ki baqsaq, misal olaraq qırımtatarlarına ve prezidentniñ ükümetine, bugünki ükümetke, yani qırımtatarlarnen böyle dialog qurulması meselesinde şimdi zorluqlar mevcut, ittifaqdaşlıq meselesinde zorluqlar bar. Siz bunı nenen bağlaysıñız? İstekmi yoq, siyasiy irademi yoq ya da böyle bir böyle bir problemanı iç te körmeysiz? Şimdi ben geçenlerde sizin yine televizyon kanalına bağlandığım zaman Ukrayna'da seçimler bitti artık. Evet bizim milletvekillerimiz muhalefet partilerinde kaldı ama Ukrayna'yı yöneten bir cumhurbaşkanı ve ona bağlı bir hükümet var. Ve Kırım Tatarların bekleyen bir sürü problemleri var, sıkıntıları var. Bu bağlamda baktığımız zaman bizim Kırım Tatar Milli Meclisimiz, liderimiz bu mevcut Ukrayna hükümetinden bir yol bulması lazım. Yani bütün yolları denememiz lazım demokratik kurallar içinde. Ha, bütün yolları denedikten sonra yine Ukrayna hükümeti ve Zelenski'ye bağlı hükümet yine Kırım Tatarlarını yok sayıyorsa ve ilgilenmiyorsa, istek ve taleplere iyi karşılamıyorsa demokratik kurallar içinde mücadele edilip dünyaya duyurulur. Ama benim gördüğüm kadarından yakında bir heyet toplandı. Bu heyete Milli Meclis Reisimiz Rıfat Çubarov da dahil edildi. Birleşken Birleşmiş Milletler'de. Milletler'de Kırım Tatarlarının problemlerini anlatmak için. Demek ki demokratik kurallar içinde iyi niyetle hareket ederek milletimizin işgal altında bulunan milletimizin bazı sıkıntılarını dile getirmek için bir dil bulmak lazım. İşte bakın Dışişleri Bakanı'nın birinci yardımcısı bizim hemşerimiz bir Kırım Tatarı Emine Hanım ve diğer hükümet görevlileri Kırım Tatarları da var. Bu bence Zelenski hükümetinin iyi niyetini gösterir. Yani öyle yorumlamak lazım. Bir taraftan, e, doğru, amma diger taraftan, sadece prezident Zelenskıy yanında degil, bir çoq diger Ukrainanıñ, Ukraina prezidentleri olğanı vaqıt qırımtatarlar buluna edi ükümet yanında, prezident yarında. Uzaqqa ketmeyik, Poroşenkonı alsaq, o da destek ete edi bizge, sözde çıqışta bulunmağa halqara teşkilâtlarda imkânlar bere edi, faqat esas bizim meselelerimiz olsun, Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi, tamır halqlar statusı, siyasiy mabüsler ve ilâhre, bular çezilmedi ve yapılmadı. Şimdi bunıñ Zelenskıynıñ yapacağınıñ kifayetini kim bere bile? Evet, yani bunı kimseniñ vereceğini ben pek şey değilim, ümitli durmuyorum, ama bu konuda çalışmaq lazım. Çünkü problemleri ve faydalarını ortaya koyduğunuz zaman Ukrayna hükümeti buna olumlu yaklaşacağını ben zannediyorum. Evet, sanki olumsuz davranış var. Mesela Cumhurbaşkanı'nın Kırım konusunda bir danışmanı yok. Daha evvelden Poroşenko zamanında Mustafa Agamızdı bu konuda danışman. Şimdi bu bir danışman almadı. Almasını istiyoruz tabii ki mutlaka. Ama bizim muhalefette kalan milletvekillerimiz de biraz daha yumuşak cevaplar verirse, biraz daha iyi niyetli muhalefet yaparlarsa bu işlerin ben aşılacağına inanıyorum. Şunı da laf etmege isteyim, siz İstanbul qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı olaraq bir çoq faaliyetlerni yürsetesiñiz ve olar sırasında bizim yayınımızda bir qaç kere Riza ağa Şevkiyev studentlerge, genç balalarğa yardım destek aktsiyası ve tedbiri aqqında bildirgen edi. Sizden de malümatlarnı almağa ister edik, nasıl böyle bir bu bir tedbir, nasıl şekilde gençlerge yardımda bulunasıñız, kimge, nasıl seçip alasıñız, kimni destek etmege maddiy taraftan, kimni yoq? Şimdi bu kampanyanın biz beşinci senesine girdik. Kiyevde Rıza Şevkiyev meclis üyemiz, Hersonda da Apmetçi Süleyman meclis üyemiz. Çocukları hem bunlar seçiyorlar, hem de biz paraları onlara gönderiyoruz. Ve her çocuğa ayda 30 dolar yardım yapıyoruz. İstanbul Kırım Derneği'nin üyelerinden toplanan paralarla. Bu çocukların yekün sayısı 100'e yaklaştık. İstanbul'da da 10 tane Ukrayna vatandaşı Kırım Tatarlarına da aynı şekilde destek veriyoruz. 70 tane Ukrayna topraklarında ve İstanbul'da da yaşayan Ukrayna asıllı Kırım Tatarları var. Onlara da yardım. Bu devam ediyor. 5. senede bu Kırım'ın işgalinden sonra Kırım Tatar çocukları okumak ihtiyacı hissederek Ukrayna topraklarına göç eden insanların birazcık olsun diaspora tarafından unutulmadığını, kendilerinin devamlı hatırladığımızı ve öğretim ve eğitimlerine destek vermeye devam edeceğimizin bir işaretidir. Buradaki bizim prensiplerimiz demokratik kurallar içinde gidiyor. Çocuklarımız okusunlar hem Rusya'ya karşı hem Ukrayna devlet yetkililerine karşı ön planda olsunlar, iyi eğitimli olsunlar, kendi mücadelelerini, halkının mücadelelerini iyi eğitim alırlarsa daha güzel dile getirirler diye düşünüyoruz. Ne qadar insan Türkiye'de bu kampaniyağa qoşula ve destek etmege azır? Aşağı yukarı bir 50 tane insan var. 50 tane insan devamlı katılıyor. Bunun dışında da 150 tane de sadece bir seferlik yardımla yılda katılıyor. Biz bunu yekünlüyoruz ve çocuk sayısına bölüyoruz, dağıtıyoruz. Burada bir prensip var. Burs alan çocuk, burs veren çocuk adama kim yardım ediyorsa ona mektup yazıyor. Yani böyle tekrardan bir aile bağı gibi aile bağlarını teşkil ediyoruz. Ve şunı da soracaq edim, keçenleri özüniñ saifesinde Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ spikeri Namık bey Namık Kemal Bayar böyle bir yönetim qurulundan bir beyanat aydınlattı ve yazdı. Siz biledirsiñiz bu beyanat aqqında, malümatlarıñız bar. Ne bekleysiñiz, bir neticeni bekleysiñizmi, bu beyanat şimdi nenen bağlı, kimge mesaj berile bu beyanatta? Valla bu beyanatta bence ağırlıklı olarak Ukrayna devletine ve Zelenski'ye verildi. Yani cevapnı Çünkü- bekleysiñizmi? Bir de bir pozitiv cevap. Vallahi ben pek cevap beklemiyorum ama en azından diasporanın Ukrayna devletinden beklentilerin dile getirmesi açısından çok önemlidir. Bu beyanatta önemli olan e, milli kurultayımız ve milli meclisimizin etrafında toplandığımızı ifade etmemiz ve Ukrayna devletinin verdiği sözleri hatırlatması bakımından önemli bir şeydir. Çünkü bu iletişim çağında Ukrayna devletinin Kırım Tatarları için düşündükleri ve yaptıkları anında duyuluyor. Her şey hissediliyor. Madem biz Ukrayna devletini destekliyoruz ve Ukrayna istiyorsak Kırım Tatarlarının verdikleri sözleri yerine getirmeleri lazım. İşte bu beyanatı böyle hana hatlarından baktığınız zaman bunu ifade ediyor. Bir de dünya e, kamuoyuna Kırım'ın işgalini hiçbir zaman için tanımadığımızı ve tanımayacağımızı beyan etmesi açısından da çok önemlidir. Çünkü farklı e, ortamlarda a Rusya, a Ukrayna sizin için ne fark ediyor? Niye direniyorsunuz diye Kırım Tatarlarına böyle sorular geliyor. Hı hı. Ama biz Rusları biliyoruz. Onun için Ruslarla yaşamak istemiyoruz. Ukrayna devletine bağlı bir şekilde Kırım Otonom Cumhuriyet'te yerli ve kökenli halk hakkımızı alarak kendi ülkemizde ve Kırım'da yaşamak istiyoruz. Çoq sağ oluñız, Celâl bey, bizle bağlanğanıñız içün. Ben bir de bir şey söylemek istiyorum. E, Geçen 30 günü Hı hı. Ahtem Ahtem Bey, Sayın Milletvekilimiz Çiğgöz, e, ben e, Ukrayna devletinden dil bulunsun filan şeklinde ifade ettiğim zaman Ahtem Bey de çok üzüldüm. Neden böyle bir ifade kullandı? Celal Bey daha evvelden de Yanukovic'i desteklemişti filan şeklinde böyle bir cevap verdi. Bence Ahtem Çiğgöz'e birisi Türkiye'de güzel konuşma dersleri veren okullar var. Ukrayna'da da vardır mutlaka. Ben bu sayın milletvekilimize Ukrayna'da gidip insanlarla nasıl konuşulur, nasıl cevap verilir dersleri almasını tavsiye ediyorum. Añladıq. Çoq sağ oluñız, Celâl bey, bizle bağlanğan. Biz bağda edi. Bu noqtada, ne yazıq ki, şimdilik bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, sayğılı arqadaşlar. Yayınımıznı beş daqqadan qırımtatar tilinde, ukrain tilinde, bağışlarsız, Zaman informatsion programması devam ete. Ureniye Seytumerova sizlerni şimdi selâmlaycaq. Seyir etiñiz, soñra bu studiyada körüşkence.